BJP Samelangso Shakti Kendro atum pen mei kepadopon. Jangmi poni phai 20 arni Korkanthi constituency keparlo Samelangso ahithi along polling station pho atum pen chingrumsi mei padopon. Samelangso Shakti Kendro amephu Singbor Rongpi kachepahemphupon amei along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Mondol Committee mephu Doloi Ingti, kongchunbang Promeswar Rongpi lapen Samelangso Town Committee Chairman Robinson Rongpi atum pen tenglok Samelangso Shakti Kendro keparlo Booth Committee mephu lapen chunbang anparta penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun rinti. Bangso amei along Diphu 6 ST Parliamentary Constituency pen BJP MP a-candidate Amarsing Tisso aphan Korkanthi constituency penta ke-ongdung a-vote pen kachepahaidunvekji aphan chethan chimumpon pado. Lasonsi alangli ke kehailote sorkar pen kedengpon an scheme heihui sitame chodengdun longpo pusi thanpon. Laso along bangkep APHLC aphan kekroi arat atum amena asong che-osi BJP arat chari asong along chepa-okdun pusi patirpi atum pen than pachinipon. Samelangso pen Ranjan Terang nangkepali abirta Malong News. Amei abangke ladak la Samelangso ahithi alongsi pado-iklo, nelitum ladak polling station pho do. Samelangso English medium left right, Chirilangso, Sangthia lapente Lemtem. La pho polling station pen pangrumsi ladaksi nelitum isi rat ameipi pado-iklo, lasi laso rat ameipi along don nerkep ne do ke APHLC pensi pini dak BJP along mane nangjoin-iklo. Lapen padoni abangke Congress pensi dak nangjoin-iklo. Lapen pini ladak amei along nanglitum ta theklonglo, ke-ongdung arat atum pini labangso amei along chetongdun. Lapen la ke-ongdung arat atum abangta Bharatiya Janata Party aphansi kam klembomlo. Banon kevangji ahut kusame Bharatiya Janata Party aphansi klembomji pulo lapen alanglitum ahin pen abangsi pini ke ladak lam pini nangchepaklangdunlo je la non kevangji election, 26 tarik election abang pusitame akehai Amarsing Tisso Bharatiya Janata Party jitu prarthi matang da candidate aphan ongdung a-vote pensi pahaidunpo pu alanglitum ahin pen abangsi lam pini nangchepidun pini laso amei along. Lasi alanglitum kipudam abangke lalo je government nelitum aphan nepi-olo nelang-olo ladak Samelangso along pusitame block office aphrang ke chedamjui non dolo, soil range office pusitame aphrang ke ave non ladak nangpi dolo, tovar pusitame non MLA ke Dorsing Ronghang ahin pen tovar pusitame ne la block kedam atovar tangho manduli pen dak Samelangso an pusitame lahei tovar pusitame MLA sir ahin pen nangpilo, CM sir ahin pen, lapente MLA sir ahin pen ladak Samelangso Langlokso arat aphan pusitame Sainik School, ladaksi mane ladak arat ladak osomar atum kebokhet pacharlidun pacharlidunlong nang mesen school pulo avi mathasi dak Samelangso alongsi labangso Sainik School pusitame nangbi apotsi nelitum ke labangso sorkar aphan ning sam-o lapen laso sorkar aphan abangsi nelitum ke vote piji pusi alanglitum pen lamthe nangchepaklangdun. Orunodoi pusitame la alanglitum labangso scheme pusitame aning kangsam nangchepaklangdun. Kelongle atum dolang, la kelongle atum an pusitame longji pu alanglitum aning chethe do. Lasi, laso sorkar si nekipi apot kelongle an atum aphanta ako nepipon thupo pu nelitum ning chethe do lasi, laso sorkar aphansi nelitum vote piji, so party aphansi, Bharatiya Janata Party.